tänasel õhtul hakkan jagama nüüd sõna. Olen ise palunud ja olen natukese mures olnud selle koha pealt, et kuidas ma jõuan kõike seda nagu edasi anda, mida nagu olen issanda käest saanud, aga hakkan kohe pihta ja püüan edasi ütelda neid asju, mida olen saanud. Ja kõigepealt on üks selline mõte ja sõna, mida tahan ütelda teile, et need asjad, mis toimuvad meie elus, mis toimuvad siin selles maailmas, need ei ole ilma põhjuseta. Ja nendel kõikidel asjadel on tegelikult põhjused, nii võiks ütelda riikide ja rahvaste jaoks, koguduse jaoks ja meil isiklikult. Ja sellepärast lihtsalt tahan ütelda seda, et küsime issanda käest neid põhjuseid, sellepärast et vaata, kui meile need asjad nagu avanevad, siis nendest asjadest on õnnistus. Meie elus ei ole, võiks ütelda, selliseid juhuseid. Jumal on tegelikult seda maailma juhtimas, tema seadused kehtivad, me sageli tahaksime paljud asjad kuulutada igasugusteks juhusteks, aga tegelikult on niimoodi, et ka tormidel on põhjused. Ja kui kellegi elus on torm, siis tegelikult sellel on põhjus. Ja need põhjused on erinevad. No näiteks on see niimoodi, et me ei saagi nagu alati nagu päris ära ütelda, et mis see põhjus on, kui me mõtleme näiteks Joona elu peale. No piibel ütleb väga otseselt, see torm oli tegelikult Joona pärast, et kui ta seal taevast välja visati sinna merre, siis oli nagu see torm nagu kadunud, sellepärast et see torm oli tema pärast. Aga see torm ei olnud ainult mitte tema pärast, see torm oli tegelikult oli ka Niineve pärast, sellepärast et see mees läheks sinna tegelikult kuulutama. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, see põhjus tuleb nagu kätte saada, sellepärast et igal asjal tegelikult, mis on maailmas toimumas ja mis toimuvad riikide ja rahvaste ja meie eludes. Ja täna ütlen sedasi, et kui on selline tormihetk, siis tuleb tegelikult kätte saada see põhjus ja tuleb nagu täide viia tegelikult see Jumala plaani asi, mida tegelikult Jumal on ootamas ja tahtmas. No Joona oli sellise kandilise iseloomuga inimene ja sellepärast oli nii, et issand pidi temaga just sellisel moel ka tegelikult toimima. Mõned inimesed on niimoodi, et nad oma tormides püüavad tegelikult magada. Nii nagu tegi seda Joona, kui ta oli selles laevas, torm loksutas hästi ja tema tegelikult oli seal laeva allruumis oli magamas, teised magada ei saanud. Aga see ei olnud Jeesuse uni, sest et me muidu õpetame ja räägime seda, et nii nagu Jeesus tormis magas, et see on see õige asi. Aga see ei olnud tegelikult see õige uni. Maailma ajas teda üles võiks ütelda ja ütlesid talle seda, et hakka ka palvetama, sellepärast et kõik hüüdsid tegelikult oma jumalate poole. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et väga tähtis on tegelikult see, et me saaksime nagu pihta, et mis on toimumas. Ja tegelikult me ei pea ootama seda, et millal maailm meid äratab. Me ei pea ootama seda, ütleme, et kui meil on ülesanded, mida meie peame tegema maailma suunal ja kui me jätame neid tegemata, siis arvestage sellega, et maailm tuleb meid tegelikult äratama ka. Ja nüüd on nii, et Joona visatakse tegelikult seal merre ja Jumal pidi teda tegelikult leotama seal meres ja pidi teda pehmendama seal kalakõhus, sest ta oli üsna raskesti seeditav materjal, aga ta sai pehmeks. Ja ta oli valmis tegelikult minema, nii kaugele ja nii palju ta sai valmis, et ta siiski oli valmis minema ja Niineves ka oma ülesande täitma. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal tegelikult tegeleb meiega ja sellepärast on niimoodi, et ma tean seda, et kui paljude inimeste elus, ka kristlaste eludes on praegusel hetkel ka nende uute koguduste inimeste eludes on, millised võiks ütelda, sellised tormid on tegelikult üle käinud. Ja millised nõuksed võiks ütelda, lausa sellised šokiteraapiad on lausa olnud paljude inimeste jaoks. Ja sellepärast aeg on tegelikult ärgata ja nagu kätte saada tegelikult see, mida Jumal tahab tegelikult nende olukordade keskel lihtsalt nagu näidata ja kuidas ta tahab ka juhtida. Pauluse elus toimus tegelikult selline šokiteraapia, sellepärast et kui ta ühel päeval hobuse seljast maha kukub, ja sellepärast ma ei tea, kes on täna see, kellele ma ütlen sedasi, kes on sellest hobuse seljast maha kukkunud, katsuge täna lastega hakkama saada, sest et mul on juttu täna nii palju, et ma ei taha, et see kaduma läheks mitte kuskile. Ja sellepärast, kallid, see on niimoodi, et kes on hobuse seljast maha kukkunud, see on järgmine sõna tegelikult nendele. See võib olla see, kus oled võib-olla oma autoga hunnikusse käinud või ma ei tea, mis on sinu hobune, milles on sul probleem, või oled redeli pealt kukkunud või kus kohas sa iganes oled võib-olla oma laksu tegelikult saanud, sellepärast mina seda ei tea. Aga ma sain sellest aru, et selles on üks selline kukkumise moment on sees
aga see samamoodi oli niimoodi, et vaata selles abitusolukorras, kus tegelikult Paulus oli, kus teda talutati, kus ta 3 päeva oli pime. No kes meist kujutaks ette seda, kui me oleme 3 päeva pimedaks jäänud? Milline üleelamine tegelikult meile see, kes me oleme nägijad, on. Kes me ei ole sünnist saadik pimedad. Siis on niimoodi, et kes see sünnist saadik on pime, see ei arvagi tegelikult, et palju rohkem siin ümberringi näha on. Aga kallid, kes me oleme nägijad olnud ja kui meil käib see olukord üle, kus me äkki peame tundma seda abitust ja seda pimedust ja seda olukorda ja peame nagu teiste inimeste abiga tegelikult nagu läbi tulema ja siis see on tegelikult väga-väga keeruline ja raske. Ja nendele inimestele ütlen samamoodi ka, Jumalal on ka selles tegelikult väga selge eesmärk ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja nüüd on niimoodi, et need vanused, kuidas Jumal nagu inimestele tegeleb, need võivad olla tegelikult väga-väga erinevad. Mõnega ta võib tegeleda selle šokiteraapiaga kõrges eas. Ja teisega võib teha ta seda täiesti lapsepõlves või keskeas või mis iganes, sellepärast, et Jumal tegeleb kõikide inimestega ja sellel ajal, kuidas tema tegelikult seda plaanib ja kuidas tema seda tegelikult on mõtlemas. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal armastab ja ta teab, millal meiega tegelikult tegelema ka hakata. Need inimesed, kes vanaduses tegelikult pöörduvad issanda poole, nende elus on niimoodi, et sageli nad peavad tunnistama selle eelneva elu tegelikult valeks ja aus on siis, kui sa selle teistele ka välja ütled. Ja sellepärast, et see jälg peab tegelikult maha jääma. Seda ei pea mitte häbenema, sellepärast, et kui me oleme terve elu võib-olla ka vales suunas liikunud ja kui me oleme selle õige suuna kätte saanud, siis peavad seda teised ka teadma, kes on su lähedased ja see õnnistus peab nagu selliselt levima. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna näed sellised asjad on mu poolt juba edasi öeldud, mida olen issandalt saanud. Apostel Paulus, kui tema oma elu lõpetab, siis tema on tegelikult asjaga hakkama saanud. Sest et see pool elu, kus ta siis issanda juures oli, siis on juba hoopis teised lood ja ma loen siit 2. Timoteuse 4:7 ja ka 8. salmi, kus ta seal väga selgelt tegelikult väljendab, et ta on oma elus asjad nagu korda saanud. 2. Timoteuse 4:7-8. Olen võidelnud head võitlemist, lõpetanud elujooksu, säilitanud usu. Ja see on täitsa niimoodi, et vaata, osad me jõuame sinna, kus on juba see aeg, kus hakatakse lõpetama ja väga tähtis on siis vaja lõpetada usus. Ja siis ta veel ütleb sedasi julgelt ja usus, et nüüd on mulle valmis pandud õiguse pärg, mille issand õiglane kohtunik oma päeval mulle annab, aga mitte üksnes mulle, vaid kõikidele, kes igatsevad tema ilmumist. Apostel Peetrus samamoodi, kui tema on juba oma elu lõpupoole jõudnud, siis ta oma teises kirjas väga selgelt kirjutab seda ka seal teise kirja seal esimeses peatükis ja 12 salm. Seepärast ma tahan teile kõike seda üha meelde tuletada, kuigi te küll seda teate ja olete kinnitatud teile antud tões. Ma pean õigeks teid meenutamise abil virgutada nii kaua, kui ma olen telgis, teades, et minu telgi mahavõtmine on varsti käes, nagu meie issand Jeesus Kristus on mulle seda teatanud. Ja sellepärast on see nii, et issand tegelikult annab teada, me jumala rahvana hoiame selle koha pealt ka tegelikult kõrvad lahti. Parem on olla valmis, parem on olla nii, et oskad lahkuda, sest et vaata, kui sa tead, et on lahkumine, siis ma ütlen, viisakas on hüvasti jätta. Ja sellepärast, aga kui sa ei tea, jätad ütlemata selle asja, eks. Ja sellepärast on see nii, et me näeme, et Peetrus samamoodi ka väga selgelt seda räägib ja kirjutab oma kirja ja ütleb 3. peatüki 1. salmis, et mu armsad, see on nüüd juba teine kiri, mille ma teile kirjutan, mõlemaga ma virgutan meenutamise kaudu teie selget mõistust. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et issand tegelikult on meid valmistamas ja need valmistamised ja asjad on vahest nii, nagu siin rääkisime eelnevalt. Nüüd liigun edasi nende mõtetega ja järgmised mõtted, mille juurde tahaksin jõuda ja vaatan, kui palju ma jõuan, on tegelikult kohtumõistjate raamat. Olen väga selgelt saanud nagu tänasel õhtul, et jagada kohtumõistjate raamatus sõnumit. Aeg on kohtul alata Jumala kojast ja sellepärast kohtumõistjate raamat tegelikult avab meile nagu seda Jumala loogikat, kuidas kohtumõistmine käib. Ja seal on tegelikult väga, väga selged printsiibid, meil on seesama Jumal ja sellepärast on see nii, et need ajaloo näited on väga kohased, et meie võiksime mõista, kuidas praegusel ajal elada ja kuidas praegusel ajal neid olukordi mõista, milles me tegelikult oleme. Ja sellepärast olen seda raamatut lugenud aga kui ma seda hakkasin lugema, tegelikult ma hakkasin selline sõnum
sõnum niimoodi jooksma, et ma kirjutasin mitu lehekülge, hoopis nagu seda, mida ma kõigepealt issandalt sain, ennem kui ma seda lugema sain nagu hakata ja hakkan seda ka teile veel põhimõtteliselt nagu jagama. Kohtumõistjate raamatu tegelikult sellised lood, no on üsna keerulised ja kohati on ka täitsa koledad ja rasked, mis seal toimuvad. aga vaata, ega selle patuga ongi lugu, et ega patt ongi kole ja raske asi. ja patt on ikkagi see, mis väga röövib ja tapab ja hävitab ja sellepärast on neid lugusid sealt lugeda küll ja küll. aga kohtumõistjate raamatu lõpu koha pealt, no sinna me täna ei jõua kindlasti, on üks ilus asi tegelikult, mis on näha sedasi, et lõpus toimub üks taastamine. no sealt konkreetselt taastatakse Benjamini suguharu. ja sellepärast on see nii, et ütleme, et see on nagu selleks nagu pildiks, et paljude inimeste elud on tegelikult lõhutud ja on raisatud ja ütleme, et väga palju kaotusi on tegelikult olnud. no seal oli tervel Benjamini suguvõsal olid suured kaotused ja siis seda taastati. ja issand on see, kes tegelikult tahab taastada. ja see hea sõna täna ka, et issand on ikka seda tegemas ja ta tahab paljude nende inimeste elusid taastada, kes on oma elu raisanud ja põletanud ja kes on elanud issandast lahus. ta ootab ikka neid kadunud poegi ja tütreid tagasi ja sellepärast meie asi on täna paluda ka, et inimesed keskeneksid, et nad mõistaksid ja mõtleksid ja saaksid aru oma olukordadest ja tuleksid tegelikult issanda juurde. nii et see on nii oluline ja tähtis tegelikult. nüüd lähen selle kohtumõistjate raamatu lugemise juurde ja nii kui ütlesin, et kõigepealt jagan seda, mida lihtsalt, kui selle raamatu lahti tegin ja hakkasin nagu saama ja kirja panema. lugu on selles, et vaata, see on elu juba tõotatud maal ja mingis mõttes on niimoodi, et kes me kõik päästetud saanud oleme, põhimõtteliselt nagu me peaksime olema nagu juba jõudnud, võiks ütelda sellele tõotatud maale ka sellises mõttes, kus me vaimulikus elus oleme ka jõudnud. aga seal on niimoodi, et ega kui seal tõotatud maal ollakse, vaata, Joosua raamat on veel ennem, võitlused ja vallutamised käisid seal, aga kohtumõistjate raamatu ajal samamoodi tegelikult olid ikkagi need vallutamised ja lood veel jätkusid, sõjad ei olnud absoluutselt lõppenud. ja sellepärast oli nii, et maa tuli alistada. see on tegelikult niisugune jumala algne tegelikult nõue ja eelkõige see on seotud, ütleme, kui piibli alguses on öeldud sedasi, et alistage endale maa ja valitsege siis nende loomade üle ja kalade üle ja ütleme seal loode üle. seal ei ole niivõrd öeldud nagu inimeste üle. vaata, nende maade ja asjadega on niimoodi, et jumal ise tegelikult on niimoodi, et kellele ta annab maa, annab piirid, annab ajad, vahest on mõned rahvad kõrvaldab ära, paneb teised sinna elama, neid asju ta toimetab, nii nagu Iisraelgi, kes läks sinna tõotatud maale, siis needsamad asjad ju ka toimusid aga ometigi ega see vana ei tahtnud eest ära minna. ja sellepärast ega vana ei taha meie elust ka nagu eest ära minna. ja sest ma täna ma räägin selle mõtte nagu paralleelselt, saa ühte asja saad aru, et püüa nagu aru saada seda paralleelset mõtet nagu sellises mõttes, et mis puudutab näiteks kas või otseselt meie Eestimaad, aga mis puudutab ka meie isiklikku tegelikult elu. küsimus on selles, et vaata, alati tegelikult keegi teine tahaks võtta valitsemise üle. kui sa ise ei valitse, siis keegi valitseb sinu üle. Kui sa ennast ei valitse, nii nagu õpetussõnades on öeldud, et kes enese üle valitseb, see on parem kui linna vallutaja. ja sellepärast on see niimoodi ja kui sa nagu iseendaga hakkama ei saa, siis sa oled tegelikult väga palju teiste tõugata. ja sellepärast on niimoodi, et see ei ole tegelikult issanda tahtmine. issand tahab sedasi, et tema oleks meie issand, me oleksime alistunud temale ja et tema saaks meie elusid juhtida ja et meie saaksime nagu selle juhtimise all ise nagu oma eludega küllalt hästi hakkama. see on tegelikult jumala plaan. ja tegelikult on see niimoodi, riikidel, rahvastel on seesama lugu. kui jumal annab meile need võimalused elamiseks, siis ta mõtleb samamoodi, et meie peaksime sellega hakkama saama. ja sellepärast on see niimoodi, et võta see samamoodi see mõte. nüüd on, küsimus on nagu selles, et vaata need valitsejad ja kui me juba oleme jõudnud nagu otsaga Jeesuse juurde, sõna õpetab meile väga selgelt Vanas Testamendis, et kuningas peab olema oma rahva hulgast. ja see on kõige parem, mis olla saab. aga nüüd Jeesuse koha pealt ütlen ühte asja, Jeesus on kõikide rahvaste kuningas. ta on kõikidele tegelikult oma. ja sellepärast on see niimoodi, et ma täna ajasin taga, ma ei saanud hiina keeles kätte, kuidas nad Jeesuse ütlevad, aga ma korraks proovisin, see Google ei saanud ka sellega hakkama, vähemalt minu oma, et kuidas seda hiina keeles ütelda. aga ütleme, et väga erinevalt öeldakse tegelikult Jeesuse nime aga tegelikult on ainult seesama üks Jeesus, eks. ja seda, ma ei hakka neid nimesid ütlema, meie ütleme Jeesus ja osad vahest ütlevad sedasi, et ikkagi väga hea on, kui seda heebrea keeles ütelda, teate, jumalale väga meeldib, kui me
igaüks oma keele murdes räägime, sellepärast et nelipühapäeval, kui pühavaim välja valati, siis pühavaim rääkis igaühe keelemurret. ja sellepärast me ei pea absoluutselt häbenema sedasi, et me seda eestikeelse rõhuga väljendame. ja see on Jumalale tegelikult väga meelepärast, sest meil on tegelikult see oma Jeesus, keda me armastame ja keda me teenime. Aga ta on kõikide rahvaste päästja. ja nii, et sellepärast kiitus Jumalale selle eest, et see üks issand kõikide jaoks. Aga nüüd on niimoodi, et sellel tõotatud maal nad pidid hakkama neile nagu neid määratud kohti vallutama, ütleme need suguharud ja nad pidid sellega nagu tegelema. Aga nüüd meie isiklikus elus on niimoodi, et kui me oleme päästetud saanud, me peame vallutama need alad ära, kus on asjad korrast ära. Sest et meil on, ütleme, vahest on nii, et füüsilises tervises asjad korrast ära, meie hinges on asjad korrast ära, ütleme, arusaamistes on asjad korrast ära ja sellepärast on see nii, et seda tuleb tegelikult tegema hakata. Ebajumalad peavad kaduma. Tuleb üles leida, kus koha peal on mingisugused ebajumalad. Ja siis ma sain ühe niisuguse järgmise pildi, et vaata, ühe maa vallutamise juures on tegelikult vaja nagu seda kolme sidet, seda vaimset, hingelist ja füüsilist sidet. Nüüd on niimoodi, et ma katsu sellest pildist aru saada, mõtlen, ma täna räägin ka ruttu nähtavasti, aga katsu kaasas olla ja aidake Jumal lihtsalt, et mõista neid asju. Vaata, lugu on selles, meie usuisa Abraham läheb tõotatud maale 400 aastat enne, ehitab altareid. Ta on tegelikult loomas ühte vaimulikku sidet oma järeltuleva soo jaoks selle maaga. Sellepärast, et tema eelkõige tegeleb tegelikult nende altarite ehitamisega, tegeleb sellega ja sest, et ta ennast sinna palju nagu kinnistada ei saa, rohkem tast palju nagu ei räägi. Ütleme, et vaimulik side nagu seda kaudu. Ütleme, et füüsiline tulek tuleb siis 400 aasta pärast, kus puht füüsiliselt nad saavad seda maad kätte. See side oli tegelikult väga oluline. Aga vaata see hingeline side, mis ma selles pildis nagu sain, et see on nagu see rahvuslik ärkamine. Et sellepärast, kallid, nii see on, et kui mõtleme Eesti rahva peale sama lugu. Meil on niimoodi, et Jumal kingib meile ühel hetkel piibli. Selle järgi tegelikult tuleb rahvuslik ärkamine ja selle järel tuleb ühel hetkel, kus meile antakse meie oma maa. Et me elaksime ja otsiksime siin Jumalat. Ütleme, et me ei ole neid asju hästi tarvitanud. Tänu Jumalale, need täna õhtul me veel loeme eesti keeles Jumala sõna. Ja me nagu ikkagi nagu jätkame nagu sellises mõttes nagu sellisel nagu kolmel tasemel ka siin sellel maal elades. Vaimulikult ja füüsiliselt ja ka hingeliselt ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et jäta see pilt ka endale meelde. Lihtsalt lühidalt ütlen täna neid asju. Aga lugu on alati see niimoodi, et võõrad tahavad alati tegelikult tulla ja vallutama. Hiljuti ma natukene rääkisin kunagi seda ajaloo mõtet, ma ei tea, võib-olla vist rohkem piiblikoolis või kus ma seda rääkisin. Aga ütleme, et kes meil iganes ei ole olnud siin valitsemas, taanlased ja poolakad ja sakslased ja siis Venemaa ja Rootsi ja ütleme ja nähtavasti ma ei ütle absoluutselt kõiki. Ja vahepeal on olnud see Eestimaa on ju ära jagatud juppide kaupa, et kellele kuuluvad saared ja kellele kuulub Põhja-Eesti ja kellele kuulub Lõuna-Eesti ja igaüks on siin midagi tahtnud. Kõik tahavad valitseda ja tulevad tegelikult ikka nagu seda kohta võtma. Aga issand on andnud meile ja ta tahaks, et tegelikult, et me oskaksime ise omal maal olla peremehed ja teha issanda tahtmist ja teenida teda ja sellepärast olgu see nõnda. Nüüd nimetan ühte asja seda. Sellepärast, et osad inimesed, kes usuvad, ütleme, et meil on mingisugused rahvuslikud oma pagana jumalad, tegelikult täna nendele palju üldse tähelepanu ei pööra, ütlen nii palju sedasi. Nad on ühed paganad kõikide rahvaste jaoks ainult natukese erineva nimega. Ja need on sellised jumalad, keda võetakse UNESCO kaitse alla. Ja sellepärast on see selline, et ja need nimed ja võite neid jumalate nimesid vaadata, neid on terved rodud. Aga vaata, kallid, meie issand Jeesus, ta ei ole mitte mingisuguse UNESCO kaitse all ja ta on valitsemas tegelikult kõike, aga need jumalad, need kõik, kes on nagu ütleme mingisugusesse staatusesse, mida siis kaitstakse ja valvatakse, et need pagana jumalad kuskil oleksid, need on ühest kuradist tegelikult kõik ja iga rahvas jälle nagu võiks ütelda oma keeles nagu natukese neid nimesid ütleb ja sellepärast vahet sellel ei ole, ütleme, et täna me nendele üldse ei pühenda, sellepärast, et tegelikult Jumal on selle maailma loonud, Jumal on meile elu andnud.
andnud. ja tema üksi tegelikult saab seda Jumala kohta tegelikult täita, nii nagu me tunneme teda Isa, Poja ja Püha Vaimuna. ja nii, et nii ta on. et Jumal annab ajad-rajad ja nii andis ta Iisraelile, nii andis ta meile, nii on andnud ta Venemaale, ütleme, ma mõtlesin sedasi ja vaata, nendes kõikides on nagu sellised teatud, kui ma Eesti koha pealt juba jutustasin nagu seda niisugust vaimulikku ärkamist. nii oli Venemaal ka, ütleme see 988, kui oli Venemaa ristimine, tegelikult see oli väga oluline, see 150 aastat, seda ütleme, 1,5 sajandit oli kõige ilusamat aega, võiks ütelda, ja siis ütleme, enne revolutsiooni veel 100 aastat enne seda oktoobrirevolutsiooni oli samamoodi üks ilus aeg, see 1 sajand. Seal tehti, piibliseltsid tegid tööd ja ütleme, need piiblite levitamised ja asjad olid Venemaal ka väga suured ja vaimulik ärkamine oli ka sellel ajal. ja siis vaenlane tuli muidugi seda kõike nagu summutama. aga ütleme, et see mõte on tegelikult nagu selles sama, et vaata, Jumal peab olema oma koha peal. ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, need altarid, need, ütleme, Uue Testamendi ajal meil on need ristimised, Vana Testamendi ajal olid need telgid ja templid ja vaata, need olid nagu olulised asjad, et Jumala teenimine pidi olema oma koha peal ja sellepärast lihtsalt ka see mõte on praegusel hetkel öeldud, et need asjad käivad lihtsalt nagu sellisel moel. ja sellepärast issand ootab, et meie oleksime samamoodi praegu ka, kes me teda usaldaksime ja et iga rahvas tegelikult peaks teenima issandat ja me ei peaks üksteise pealt üldse nii palju vahtima. Mis on praegusel hetkel välja tulnud, ütleme, nende viimase võib-olla 30 aasta jooksul, mis on see vabadus olnud, tegelikult on niimoodi, et meie peaksime seda oma Jeesust teenima. Me vahepeal oleme nagu olnud nagu mõjutatud, nagu ütleme, nendest, kes nagu väljast tulevad ja see lõpuni meid ei rahulda. tegelikult jõuab see kõigile rahvastele nagu põhimõtteliselt varsti nagu see kätte, et midagi on tegelikult selles võõras, kui see nagu see tuleb nagu teisel viisil. ja sellepärast on see niimoodi, et ja siis hakatakse tegelikult seda oma otsima. teate, Jumal tahab tegelikult oma anda. vaata, Jeesus tuli omade keskele, aga teda ei võetud vastu. No miks see on niimoodi, et võõraid võetakse vastu? Mul on hea meel, et te võtate mind kui oma vastu juba aastaid ja tulete ikka veel koosolekule, et lihtsalt ongi ainult oma Toivo, kes siin tuleb, jutlustab ja räägib, tead, et sest, et vaata, see on nagu selline sündroom, et vahest on see selline, et pastor Šapovalov vahest, kui ta läheb, seal käib, seal omal tal teine kogudus on ka, seal, ütleme, seal Säti kõrval, tule meelde, mis see teise koha nimi on. ja siis on niimoodi, ta vahest läheb sinna niimoodi, siis ma ei ütle, et ma sinna lähen koosolekule, sest et kui ma ütlen, et siis inimesed jooksevad kokku, et ma tahan, et nad oleksid nagu oma pastori pärast koos ja mina tulen ka siis sinna ja räägin, et see ei oleks lihtsalt niimoodi nagu, et nagu keegi väljast või võõrast tuleb, et siis on nagu asjal nagu mingisugune mõte. ja sellepärast on see niimoodi, kallid, see Jeesus tuleb siia sellesse maailma, ta tuleb omade keskele, teda ei võeta vastu, kahju, teda ei võetud Natsaretis vastu, lükatakse välja, aga kallid, tegelikult on see niimoodi, et me vajame oma, sellepärast, et vaata, oma ei võta meie käest mitte kui midagi ära. Võõras tuleb ja omandab meid, aga oma ei võta. Ja sellepärast on see niimoodi, et sellepärast Jumal saatis meile oma poja. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui me nagu selle ilmutuse kätte saame, siis me hakkame tegelikult seda hindama, seda, mis meil endal on. Sellepärast, et muidu meil on niisugune tunne, et nagu kuskil on midagi paremat. Kallid, meil on kõige parem see oma, mida tegelikult issand meile tahab tegelikult anda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, täna võime selle mõttega siit kaasa võtta. Nüüd ütlen järgmise mõtte, mis nagu sain, on see, et vaata, ma ise loen ka väga palju, tegelikult loen vene keeles ja kuulan venekeelseid jutlusi ja loen venekeelset piiblit ja loen neid salme, et aru saada eestikeelset piiblit. Aga milles on see lugu? Vaata, sellepärast, et ma olen kasvanud nõukogude ajal, et ma olen käinud nõukogude sõjaväes, et ma olen nagu selles keelekeskkonnas tegelikult olnud. Ja vaata, ja see võõras, võiks ütelda, ütleme, mis on minu jaoks on võõras keel. Sellepärast, kui ma sõjaväes olin, siis mu käest küsiti, et mis võõrkeele oled õppinud ja siis mina ütlesin vene keelt. Nad panid naerma, sest et nende jaoks oli see nali, et kui ma Venemaal ütlen, et võõrkeel saab olla vene keel. Sest nad tahtsid, et kas inglise või saksa keelt oled õppinud, et ma sellest räägiksin, mina ütlesin vene keelt, olen koolis õppinud võõrkeelena ka. Et see ei ole ju mu emakeel. Aga nüüd on see niimoodi, et vaata, kuna me oleme olnud selles keelekeskkonnas, siis me vajame tegelikult seda, ütleme seda teist keelt ka, sest me oleme harjunud tegelikult juba võõralt mõtlema. Meie lapsed juba nõudjad, käib siin koosoleku keskel ka juba sedasi, sest nemad on harjunud tegelikult ingliskeelses keskkonnas mõtlema. Kui ma lähen oma koguduse 90 juurde,
siis nemad kiidavad saksa aega mulle. tead, ja see on niimoodi, et vaata, kõrges eas inimene varsti hakkab tegelikult rääkima, mis on kõige ilusam. Saksa need suured poisid ja ohvitserid ja kõik, kes siia tulid ja see saksa värk, mis omal ajal oli see saksa okupatsioon ja see lööb ülesse kohe. Ja ma mäletan seda aega, kus oli niimoodi, et kui need sakslased tulid Venemaalt, ütleme, ja Kasahstanist, kus nad tulid siia, eriti eks tulid elama, siis meil olid neid vana Eesti põlvkonna saksa keele oskajaid iseenesest. Sellepärast nad oskasid seda, sest nad olid armastanud seda ja hinnanud seda. Aga sellepärast ma ütlengi, kallid, lihtsalt arusaamiseks selle koha pealt, et neid teisi keeli on meil ka vaja, sest me oleme niivõrd mõjutatud, et me oma keeles kõik enam aru ei saa. Ja siis on meil see mõni teine keel ja las ta olla, selles ei ole mitte midagi halba. Et kui me siis ka nagu selle teise keele kaudu saame sellest mõtteviisist või sellest sõnumist aru, sest vaata, see lause ehituski on teine ja me vajame tegelikult tõesti vahest ka teiste keelte asju. Ja no lugu on ka selles, et me Eesti rahvana oleme nii väikene rahvas, et paratamatult me tegelikult vajame nende teiste keelte tuge niikuinii läbi kõikide aegade, nii et ka selle üle tegelikult ei tasu vaielda. Aga kiitus Jumalale, et saame omas keeles ka rääkida. Ja Jumala vaim tegelikult on see, kes tahab tegelikult meile igal ühel oma keelemurdes rääkida. Ja sellepärast on see niimoodi, et täna meie räägime siin niimoodi. Aga tead, aga ma ei tea, ütleme, et kui ajad lähevad edasi, issand veel kingib, et millise, ütleme, nagu see keelesuuna või asja leiab, ütleme, Jumala teenimine kas või siin Võru linnaski veel, me seda ei tea. Sellepärast, et vaata, see rahvas, kes tuleb siia kotta ja kes siin käivad, need peavad ju aru saama, millest siin tegelikult räägitakse. Nii nagu siin alles mainisin seda ka, et Andrei Zapovalov tegi seal Ameerikas niimoodi, et hakkas tegema paralleelselt ingliskeelset jumalateenistust. Teeb hommikul venekeelse ära ja siis pärast teda teeb ingliskeelse jutluse ära. Vahepeal tegi tõlgiga paralleelselt, otsis kogu aeg seda lahendust, kuidas teha. Aga see vajadus lihtsalt sellepärast, et nende just lapselapsed võiksid aru saada, mida siis ka need isad seal ja vanaisad ka räägivad. Nii et sõna peab tegelikult olema arusaadav. Ja sellepärast, kallid, ma usun sedasi, et vaata, praegu see, kes Võrut kuulab, nad on teatud mõttes enam-vähem ära harjunud ka sedasi selle keelepruugiga, millega see Toivo räägib ja kuidas ta räägib ja sellepärast mõtlen, et ega mul teisi kuulajaid ei ole. Need, kes aru saavad ja ma ei usu, et teised vitsiksid kuulata, nad ei peagi kuulama. Arusaajad peaksidki kuulama, sest et see on see mõte tegelikult ju asjal üldse. Ja sellepärast olgu see tänasel õhtul ka nii, et las see sõna, mida Jumal nagu annab, kannab meie südametes head vilja. Meil on vaja, Andrei hiljuti kunagi kuulasin ta ühte sihukest mõtet, et väga tähtis on see atmosfäär, kuhu satub see seeme, kuhu see tuleb, sellepärast, et vaata, see atmosfäär tegelikult hävitab ära. Ütleme, et kui on kivine maa ja kui tulevad need tagakiusud ja päike tõuseb ja on kuiv ja kõrbeb ära ja ütleme, kui sellest seemnest nagu rääkida, aga kui ta läheb sinna heasse mulda ja saab selle õige sooja ja niiskuse ja kõik selle kätte, mis on üles ehitamiseks vaja, siis ta hakkab tegelikult head vilja kandma. Ja sellest, kallid, me ütleme, et atmosfääri eest vaimulikus mõttes me saame igaüks tegelikult väga ise hoolitseda, sest et me peame tulema Jumala lähedusse, peame olema selles palgevalguses ja vaata, siis hakkab see asi tööle, kus me võime nagu näha sedasi ka, et see seeme hakkab ka, see sõna seeme hakkab vilja kandma ja väga hästi. No nii, aga nüüd lähengi kohtumõistjate raamatu juurde ja on jäänud selleks ka veel tegelikult aega. Ja ma, ütleme, et olen lugenud seal kuskil 9. peatükini, ise olen niimoodi põhjalikumalt nagu lugenud, aga nüüd kõike ma ei jõua rääkida, ma püüan mõned sellised asjad, mis mulle eriliselt ka rääkisid, täna teile siit ka välja rääkida. See esimene peatükk, kuidas nad lähevad ja kes seal sõtta läheb esimesena, küsivad selle juures palju nagu ei peatu, aga võib lahti teha küll kohtumõistjate raamatu, kellel piibel on, et siis natukese nagu näeme. Ja seal kõigepealt küsitakse, et kes siis läheb esimesena, küsivad issanda käest, Juuda läheb, siis Simeon tuleb ka temaga kaasa ja appi ja niimoodi nad hakkavad oma vallutusi seal tegelikult tegema. Ja seal on, ütleme, igasugu lugusid, näiteks, et Adoni Pesek oli üks selline kuningas ja siis oli niimoodi, et seal tehti selline kole asi, et raiuti nende pöidlad ja suured varbad nende jalgadelt. Ja teate, kui lugeda seda, see ei juhtunud jälle, et mis toimub, nagu ma täna algasin sedasi. Sellepärast nad olid ise seda teinud. Ja sellepärast oli see niimoodi, et nendele tehti seda ka. Ja sellepärast on, kallid, jälgige väga seda, mida te teistele teete. Need asjad kuidagi pöörduvad nagu seda enda juurde tagasi. Näed, see 7. salm lõpeb, nõnda nagu ma ise tegin, nõnda tasus Jumal mulle.
noh, ta lihtsalt ütleb sedasi, et nii see asi tegelikult läks. see võib tunduda, et noh, kuule, et millest see nagu tegelikult tuleb, sellepärast oleme ettevaatlikud, sest et vaata, kõik need asjad, see on jumala seadus tegelikult, mida sa tahad, et sulle tehtaks, tee seda. ja sellepärast, kallid, ei tohi halba teha, sest et nii need asjad on. Nüüd teine peatükk samamoodi õpetab ja räägib siin tegelikult seda, kuidas jumal on tegelikult juba sekkumas ja nendest asjadest nagu rääkimas, et kuidas seal tõotatud maal tuleb elada, tuletab meelde sedasi, et mina tõin teid siia, minul on leping teiega, teie ei tohi lepingut teha selle maaelanikega ja siis noh, ütleme sellised otseseid juhiseid. Aga see rahvas alati nagu seda tegelikult ei kuula. Ütlen kohtumõistjate raamatute koha pealt veel seda samamoodi, et seal ei ole kronoloogia nagu selliselt, seal on noh niimoodi, et nagu teise peatüki jälle 6. salmist räägitakse jälle Jooso surmast. Ja esimene peatükk algab jälle sellega, et Jooso suri. Ja sellepärast on see niimoodi, et ta on pigemini on selline lugude rääkimine, eks hiljem nende kohtumõistjate rida tuleb rohkem nagu seal ka siis nagu ikka oma järjekorras. Aga ma ütlen, et see ei olegi tähtis, on väga tähtis on nagu me mõistaksime seda, väga tähtis on tegelikult tunda Jumala tegusid. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui meie elus on tegelikult Jumala tegusid, siis on see väga tähtis, eelkõige on see tähtis, seda tuleb rääkida oma lähiringkonnas. Ütleme, et noh, kõigile koguduse keskel on ka tore rääkida, aga väga tähtis on seda, et meie lapsed ja meie lapselapsed ja meie sugulased ja lähedased ja võtta, et nagu tunneksid nagu need, noh, ütleme, neid Jumala tegusid. Ja sellepärast ma toon oma Tallinna selle näite, osad kindlasti oli kuulnud, eks. Soome telekas näitab ühte mingit imede koosoleku, Ameerikas toimunud koosoleku, kus inimesed terenevad, tõusevad ratastoolidest ja värkidest. Järgmine hommik, noh, ütleme Tallinnas nõukogude aeg, eks, inimesed vaatasid seda Soome telekat, noh, mehed tulevad tööle, arutavad, kas Jumal teeb imesid või oli see tsirkus, mida seal tehti, et noh, et lihtsalt, et noh, Soome telekas näitas, aga et kas see on päris. No ja tuldi minu käest küsima, no et kas Jumal teeb imesid. No mina hakkasin ikka rääkima, et teeb küll, tead, ja seletan sedasi. Aga teate, see minu jutt jäi nagu nõrgaks. Aga siis tuli üks ekskavaatori juht, kes me seal oli. Tema tuli sinna, kuulis seda juttu, ütles, et noh, käisime kõik Venemaad ja sotsid ja kohad ja kõik läbi, mu lapsel oli, tead, oli see või lapsel, ma ei mäleta, kumb tal see oli künnarnukk oli nii haige, et otsisid ja ravisid ja sanatooriumid ja värgid ei saanud. Aga siis läksime Oleviste kirikusse ja seal Jumal tegi käe terveks ja teeb küll imesid. Oligi jutt lõppenud, kõik läks tööle. Teate, sellepärast, et noh, et aga hommikune selline noh, vestluse hetk, et kas Jumal teeb imesid, oli nagu selle väga konkreetse, ütleme sellise asjaga, mitte kui minu usumehe jutuga, vaid ühe meie lihtsa töölise jutuga, kes tunnistas sedasi, et nii ongi, et ta seda teeb. Ja sellepärast on väga oluline, et meie tunneksime tegelikult Jumala tegusid. Sest et vaata, need, kes Jumala tegusid ei tunne, need taganevad Jumalast ära. Sest nendel ei ole seda Jumalat vaja, kes midagi ei tee. No mis sa siukse Jumalaga teed, et me lihtsalt austame ja tast pole mitte mingisugust nagu kasu meie jaoks. Sest et tegelikult me vajame tegelikult seda Jumalat, see Jumal, keda me teenime, et ta meid aitaks, nii nagu Danieli raamatus on. No nii, nüüd Jumala loogika koha pealt on vaja lugeda siit natukese võib-olla teise peatüki 11. salmist. No siin on niisugune loogika. Iisrael teeb kurja, jätavad issanda maha, teenivad paale. Siis on niimoodi, selle peale tegelikult tuleb tegelikult Jumala kohus. Sest nad vihatsavad issandat, kui nad jätsid issanda maha 13 salm, siis 14 salm ütleb sedasi, et issanda viha süttis põlema, andis nad riisujate kätte, ümberkantsujate vaenlaste kätte ja nad ei suutnud enam seista oma vaenlaste ees. Vaat see on Jumala loogika. Teate, see on nagu seal, ütleme, Jesaja raamatus on seal kas 5. peatükk, et ehitatakse viinamägi, nagu head vilja ei tule, siis issand ise lammutab selle tegelikult ära. Kisub aia maha, lahub kõik ära, ütleb, jama tuli, seda ei ole vaja. Et see on selline lugu. Nüüd on niimoodi, sama lugu tead, kui see rahvas enam issandat ei teeni, siis ta tegelikult annab tegelikult riisujate kätte ja on selline häda. Siis, kui on see suur häda, siis selles suures hädas hakkab rahvas kisaldama issanda poole ja siis jälle Jumal tõstab neid päästjaid ja niimoodi see tegelikult käib. No kallid, no see on täiesti selge, et ega Eestimaalt mingit hädakisa ei tule. See on praegusel hetkel sedasi. Meie hüüame inimeste poole või lahendame oma mõistusega asju ja teed mis iganes, ega siin ühte Jumala poole hüüdmist ei ole ja sellepärast on see niimoodi, et ega sellepärast Jumala abi on ka, noh, nii kui ta on. Tänu Jumalale, et meil on rahu, meil on palju asju tänada, et ta on nii hea meiega tegelikult, aga nagu sellist tõelist Jumala pöördumist ei ole. Siis on muidugi, mis siit välja tuleb sedasi, et tegelikult on see nii, et naabrid on tegelikult meile nendeks tööriistadeks. Ja sellepärast on see niimoodi, et peame nagu mõtlema selle peale, et tegelikult ongi see nii, et need, kes on meie naabrid, need on tegelikult, kes meid kasvatavad.
jäta see meelde, kas see sulle meeldib või ei meeldi, kui sulle naaber ei meeldi, siis sul on raske seda sõna vastu võtta, aga jumala meetod on tegelikult, on see. ja sa pead igaüks meist mõistma ka seda, et ma ise olen ka kellelegi naaber. no kas ma olen hea naaber teisele? ma ei tea, mis seal kodus nad mõtlevad seal trepas, eks. et olen või ei ole, tead, eks, ega nad alati seda näkku ei ütle, tead, eks. aga põhimõtteliselt on niimoodi, et me oleme tegelikult üksteise jaoks ja sellepärast Eestimaa. milline naaber sa oled, milline sa oled Lätile, milline sa oled Soomele, milline sa oled Venemaale, kõikidele tegelikult, milline sa oled Rootsile, see on väga tähtis. ja sellepärast ka see tuleb tegelikult meeles pidada, enne lugesin, et kõik nad meil külas käinud ja kaugemalt ka veel tulnud, eks. ja sellepärast, et vahepeal lihtsalt need naabrid tulid ja lihtsalt Jumal andis meid nende kätte ja mitte midagi, sest et Jumal on tegelikult selline, no ütleme, kui loeme, et 3. peatükk, 3:8 on öeldud sedasi, kui Jumala viha seal jälle süttib, issanda viha süttis põlema Iisraeli vastu ja ta müüs nad siis Mesopotaamia kuninga Kuusan Resastaimi kätte. nii et kui nad kisendasid, siis ta hakkas jälle neid ära päästma. aga sa mõtle, kuidas on niimoodi, et müüb ka veel. et müüb ära, et me oleme lunastatud praegusel hetkel. aga me näeme sedasi, kuidas tegelikult Jumal räägib nendest asjadest. siis ta julgustab tegelikult Moabi kuningat, 3:12, tulema jälle ka Iisraelile kallale. no Ehud on selline, Ehud on seal, kes siis päästab ja 8. aastat saab rahu. siis on seal Kaanani kuningaga 4. peatüki alguses on selline lugu, et Kaanani kuninga kätte antakse jälle see Iisrael. ja nüüd on niimoodi, et ma seda Kaanani kuninga kätte andmist palju ei hakka rääkima, sest et Ehud on surnud, nagu siin on räägitud sellest ja siis on see selline, et Iisrael hakkab jälle kurja tegema ja tulevad nagu sellised ajad, aga nüüd on niimoodi, et seal on sellel Kaanani kuningal, tema kuninga nimi oli vist Jaabin, aga siis väepealik oli Siisera. ja ma täna tahaksin lihtsalt nüüd ütleme seda Debora ja Baaraki võidulaulu tegelikult nagu noh, ütleme teile nagu jagada siin Jumala sõnast. vaata, lugedes ma nagu sain sellest niisugust mõnusat pilti ja sellepärast, et vaata, siis oli juba lahing oli läbi. sellepärast, et Jumal tõstis sellel hetkel nagu selle Debora ja Debora kutsus siis Baarak, et mine sinna sõtta ja noh, ütleme, ja nad põhimõtteliselt on niimoodi, et lõpuks nad saavad sellega kõigega hakkama, saab see Siisera tegelikult ka tapetud ja isegi see kuningas Jaabin ja ütleme, see võit tuleb ja nüüd pärast seda tuleb tegelikult see võidulaul. teate, kallid, võidulaulud on kohased laulud. kas sul ka võidulaul on? vanasti oli meil võidulaulik, eks, ja ütleme, et on sellised ja nüüd ütleme, ja ma mõtlen ka riikidele, rahvastele, vaata need võidupühad ja tegelikult peaksid olema sellised võidulaulud. ja ma ei hakka ühtegi laulma praegusel hetkel, sest et ei tea, milline mul siit tuleb, eks. aga igal juhul see, noh, need võidulaulud on täitsa niisugusel oma koha peal. ja sellepärast on see nii, et ma olin tegelikult südamest kurb, kui ma vaatasin, et meie Eesti sõjavägi laulis mingeid kuradi laule, tead, eks. tead, täiesti mõtlesin, mis asja te laulate, tead, et millega te tegelete. me peame saama need võidulaulud ja meil on niimoodi, et meie ütleme, kes seal kohal peab olema, issand ka, kiitus Jumalale, et hümnis on veel tegelikult on Jumalal veel järgi seal, et seda ei ole sealt veel välja visatud. ja sellepärast, kallid, see on tegelikult väga tähtis. ja nüüd on niimoodi, et kui need võitlused on kõik ära, siis Debora hakkab laulma seda võidulaulu, Debora ja Baaraki võidulaul, seda võiks isegi ütelda nagu duett. ma ei tea, kuidas nad täpselt laulsid, aga kuidagi nad seda tegid, eks. ja teate, ütleme, et meil on, ütlen veel sedasi, et lihtsalt nagu, et Hannal on väga võidukas laul, kui ta räägib sedasi, kui see Samuel juba sünnib ja siis on nüüd Moosese võidulaulu võime lugeda, me leiame neid piiblist. aga me täna teisi ei loeme praegusel hetkel seda. ja teate, mis esimene tänu, mis sellest võidulaulust tuleb välja, on see, 2. salm. siin on öeldud nii Debora kui Baarak siis, mõlemad laulsid seda, et lakad lehvisid Iisraelis, et rahvas oli võitlusvalmis, selle eest kiitke Jumalat. vaata, selle eest tuleb kiita Jumalat, et rahvas on võitlusvalmis. no kas me rahvas on võitlusvalmis? me näeme praegu neid sõdivaid riike, kus on, osad põgenevad, ja et põgenema sain, ei ole võitlusvalmis, eks. aga siin on niimoodi, et nemad laulavad sedasi, et tänu Jumalale, et rahvas on võitlusvalmis. ja nüüd on niimoodi, et teate, ega see võitlusvalmis saavad inimesed nagu siis, kui Jumal neid nagu üles kutsub. no ütleme, et kuningas Saul, kui vaim tuli peale, kutsus ja Gideonile tuli vaim peale, siis ta kutsus ja rahvas oli võitlusvalmis ja tuli 32 000 tuli kokku kohe alguses ja et ikka tuli. 300 oli lõpuks vaja. aga vaata see, et rahvas on võitlusvalmis ja Debora, sest aastad olid ju vahepeal läinud ja ta nägi oma rahvast,
ütles, no ei ole ju võitlusvalmis see rahvas. ja kas meie vaimulik rahvas on võitlusvalmis? no küsimärk, eks, natukese. aga nüüd on niimoodi, et olid võitlused, nad võidu said ja esimene tänu oli see, et kiitke issandat selle eest, et rahvas on võitlusvalmis. tegelikult issand on see, kes meid õpetab sõdima, kes meid teeb vaimulikult ja igati tegelikult võitlusvalmis. täna, nagu ütlesin, see vaimulik, hingeline ja füüsiline side, see on tähtis ka iga maaga. ja sellepärast kiitus Jumalale. kuulge, kuningad, ja pange tähele, vürstid, mina laulan issandale, mina mängin issandale, Iisraeli Jumalale. issand, kui sa läksid välja Seirist, kui sa astusid esile Eedomi väljadelt, siis värises maa ja taevadki tilkusid. teate, kallid, need maavärinad ja tilkumised, need võivad meile tunduda sedasi, et Türgis väristab ja kuskil seal kaugel Aasia kantides, kus ta seal praegusel hetkel on väristanud, ega need asjad ilma ka ei käi. meie kõike ei tea, miks Jumal niimoodi seal sammub nendes kohtades ja paikades. aga me näeme sedasi, et kui issand läks välja, ja siis on niimoodi, et siis need asjad värisesid. siis on niimoodi, et jõed voolavad. kui palju tegelikult on sõdades praegu ka, lastakse neid tamme puruks ja osad lähevad ise puruks ja juhtub lihtsalt nende vihmade tõttu ei pea tammid vastu ja noh, ütleme, tehakse. ilmutuse raamatus on ju see, et kui see lohe ajab seda naist taga seal, kes on sünnitanud, eks, siis ta laseb selle jõe maha, neelab selle jõe ära. teate, kallid, tegelikult on see niimoodi, et kogu see loodus on tegelikult samamoodi selles mängus kaasas ja sellepärast on see nii, et kui siit loed, siis Deborral oli väga selge sedasi, et mitte ainult meie võitlusvalmidus, vaid et see, kuidas ütelda, kogu see loodu oli tegelikult meid aitamas. Sest et kui sa läksid välja Seirist ja noh, ütleme, ja astusid seal Eedomi väljadel, siis tegelikult värises maa ja mäed kõikusid issanda ees. ja noh, ütleme, et see on selline. no siis on olukorrad põldude ja asjadega 7. salmis, kus seal noh, ütleme, lakkasid nad olemast, aga nüüd see 8. salm, kus on öeldud niimoodi, kui uusi jumalaid valiti, siis oli sõda väravas. teate, mis see tegelikult tähendab? Need uued jumalad olid tegelikult ebajumalad, keda nad valisid. ja sellepärast oli see niimoodi ja vaata, kui pöörduda ebajumalate poole, siis tuli sõda väravasse. sest et nii kaua, kui me tegelikult oleme issanda kaitse all, siis tegelikult ei tule meile seda sõda. aga nüüd on niimoodi, et ja teate, mis olukord siis veel oli? kas nähti kilpi või piiki Iisraeli 40 000? küsimus oli see ka, et relvadest oli puudus. vaata, ja nüüd, kui mina loen sedasi, no kas meil ei ole praegu relvadest puudu, kui nii uudiseid kuulata, on nagu puudus. tõstetakse, varsti käibemaksu ka varsti tõstetakse, 1. juulist või kus seal läheb, 24 ja et ikkagi meil oleks, aga puudus on käes. sellepärast, et me oleme jumalaid vahetanud, me oleme uusi jumalaid võtnud. Kui vabadus tuli, siis meil oli nagu issandat oli vaja. Aga nüüd, kui oli uusi jumalaid on valitud, oleme toetunud inimeste peale või mis iganes, või relvade või kelle peale iganes on selline, siis on tegelikult nagu puudus käes. Et nagu loodame nende peale, aga neid ka nagu ei ole, neid asju. Ja siis on niimoodi, Deborah lihtsalt avab nagu selle asja, ütleb, et vaat see lugu on niimoodi olnud, et me olime sellises õnnetusolukorras tegelikult. Aga ta ütleb, aga minu süda kuulub Iisraeli käsuandjale ja võitlusvalmitele rahva hulgas kiitke issandat. Ja sellepärast tema valik oli selline, et aga kuule, mina valin igal juhul issanda. Ja võikudel, emaesidel, ratsutajad, vaipadel istujad ja teekäijad, laulge sellest, laulge õiskääli veeammutuspaikades, seal ülistatakse issanda õiglust, tema põldurite õiget panust Iisraelis. Ja teate, kui ma seda, kus on need vee ammutamise kohad, kallid, siin on ka see vee ammutamise koht ja sellest siin me tegelikult peame laulma oma issandale, neid võidulaulusid ja sellepärast ja ülistama tema issanda sellist õiglust ja sellepärast ja siis on öeldud, et virgu Deborah, virgu, laulu, tõuse Baarak, võta tagasi oma vangid ja siis on niimoodi, et ja tol ajal, tol korral läks jääk alla vägevate juurde, issanda rahvas tuli kangelastena alla mu juurde. Ja siis hakatakse, teate, mis hakkab väga peenikene lugu. täna ei hakka siin nimepidi võtma. Aga see laul tegelikult, kui Deborah laulab, ta võtab tegelikult nimepidi selle rahvaga läbi. Sellepärast, et vaata, kui me täna ei jõudnud lugeda seda, nad läksid tegelikult sinna sõtta Sebuloni ja Naftaliga, ütleme 2 suguharu, keda kaasa haarati ja 10 000 nende hulgast. Ja teisi otseselt ei kutsutudki. Aga tulid kaasa ka Efraim, tuli Benjamin sellel hetkel ja Issaskar, kes läksid ise, võiks ütelda, kutsutud küll ei ole, aga ei tihka tulemata ka jätta, eks. Läksid sinna sõtta. Aga Ruuben jäi mõtlema, Gilead ei tulnud,
5:17, kus on siis selle koha pealt on räägitud, Gilead jäi paigale teisel pool Jordanit, Daan, miks ta teenis võõrastes laevades, Aaser istus mererannas ja jäi oma valgmate juurde. ja niimoodi, aga vaata see Sebuloni rahvas, keda oli kutsutud, kes osutas surmapõlgust, kes tegelikult oli väga julgelt, oli võitlemas, nõnda samuti Naftali. ja sellepärast on see nii, et vaata, selles laulus tegelikult ta räägib selle loo kõik ära. see ei ole lihtsalt laul, see oli täitsa sisu, mis tegelikult toimus. ja sellepärast oli see niimoodi, et kindlasti, ütleme, seda võidulaulu oli nendel valus tegelikult kuulata, kes olid, nagu võiks ütelda, õigel hetkel nagu sellest võitlusest kuskile kõrvale nagu hiilinud. ja sellepärast, aga näed, lihtsalt nii see on, et Deborale anti see, et laula välja see asi. ja siis 20. salm räägib sedasi. ja taevast taplesid tähed ja oma teedelt taplesid need Siisera vastu. ja sellepärast, kallid, me näeme sedasi, et praegusel hetkel on juba, ütleme, need satelliidid ja värgid, need taplevad seal taevas ka. see on niivõrd tähtis, kas on sisse lülitatud või ei ole. ja ka ma loen sedasi, mõtlesin, temal ka, Deboral oli samamoodi, et ilma ei saanud, et need tähed pidid olema seal ka ikkagi selles võitluses. ja siis on räägitud sedasi, et Kissoni uhtus nad ära, muinasaja jõgi, Kissoni jõgi, astu mu hing väega ja siis oli hobuse kapjate plaginat ja tema täkkude nelja ajades. No nii, ja siis on niimoodi, et need, Kemeros, ütleb issanda ingel, need, tõestada elanikud, sest nad ei tulnud issandale appi kangelaste hulgas. ja sellepärast me näeme sedasi, et isegi osadele tuleb see täitsa niisugune negatiivne õnnistus. Need, mida siin selles laulus ka öeldi sedasi, kes ei tulnud tegelikult appi, nad jäid sellesse olukorda. Me näeme sedasi, et ega kui issand tuleb paremale-vasakule käele, no mis see siis on? No see ongi tegelikult see, minge te ära neetud. No see täpselt, no ongi, see võib ka juhtuda meiega. Sellepärast, kallid, me peame ikkagi olema kogu aeg seal paremal pool. Me peame kogu aeg tegelikult nagu tähele panemas, tegelikult nagu, mis asjad on tegelikult nagu toimumas. No Jeremia raamatu 48:10, see Jeremia sõna lihtsalt tuli nagu meelde, kui loed, siis tuleb neid sõnu meelde. Ja 48:10, see on väga tugev salm, on öeldud selliselt, et 48:10, kus sa oled siin? Neetud olgu, kes issanda tööd teeb loiult. Neetud olgu, kes hoiab oma mõõga verest eemal. ja sellepärast, ega vaata, see on niimoodi, et ei saa mina seda tegelikult loiult teha. Ma pean seda tegema, sest et sõna ütleb, neetud on, kes seda teeb kuidagi loiult. ja sellepärast on see niimoodi ja kiitus Jumalale, et me ei pea veriste mõõkadega siin olema, et lihtsalt selle sõnaga saame praegusel hetkel tegutseda. Nii et nii ta on. No siis on räägitud sellest, et tegelikult oli see Jael, kes üldse seal tegelikult selle Siisera tappis ja siis on räägitud sedasi, et vaata, see laulus on kõik, et Siisera ema ootab kodus. No siin on niimoodi 28 salmsest 5. peatükist. Siisera ema vaatas aknast, kurtis läbi aknava, miks viibib ta vanker tulemast, ootab oma poega, miks pole kuulda ta rakendite müra. Tema targemad vürstinnad vastasid talle, ka ta ise andis enesele vastuse. Eks nad leia ja jaga saaki. Saaki on nii palju, et sellepärast ei saa veel tagasi tulla. Tüdruk, 2 tüdrukut mehe kohta, käisid seal naisi röövimas, eks, et mõtlesid, et palju need tüdrukud seal saavad. Kirjuseid kangaid saagiks Siserale, saagiks kirjuseid kangaid, kirjatud rätik, 2 rätti saagiks saadute kaeltel. No ütleme, et vaata, kuidas oli niimoodi, et nad olid nagu selles lahingus ja sõjas ja nad ootasid, et sealt tuleb saaki. Tuleb ilusaid kirjusid, värke ja asju ja ema kodus ootab, et saab võib-olla salli ilusad, eks. Et poeg varsti tuleb, et vanker tuleb. Aga tegelikult, poeg oli juba ju surnud, ta ei tulnud enam, eks. Aga teate, kuidas see laul lõpeb? Nõnda hukkuvad kõik su vaenlased, issand. Aga kes sind armastavad, need on otse kui päike, kui see tõuseb oma võimsuses. Ja sellepärast on kallid niimoodi, et võtta, Debora võtab selle laulu niimoodi kokku, et see on niimoodi, et vaenlased hukkuvad. Aga kes issandat armastavad, need on otse kui päike, kui ta tõuseb oma võimuses. Ja maal oli rahu 40 aastat. Oi, kui kahju, et kell on nii palju, pean aamen ütlema. Sest ma oleks tahtnud sellest Abimelekist teile täna rääkida ja sest et need ilmutused ja asjad, mis seal on, aga olgu nii, kell on kell ja aamen, tõuseme. Isa, ma tänan sind, Jumal, su sõna eest.
ma tänan sind, Jumal, et nii, nagu sa täna ütlesid, et me täna palvetaksime nende pärast, kes on meres, kes on kalakõhus, kes on kuskil sigade juures söömas, kes on hobuse seljast maha kukkunud. Ja issand, ma tänan sind, et sa praegusel hetkel ise räägid nende kõikidega, kes on tegelikult nendes olukordades. Kes on praegusel hetkel saanud seda šokiteraapiat, kes on nagu lihtsalt nagu taastumas nagu selles olukorras. Ja isa, ma palun praegusel hetkel, et taasta sina kõiki neid kadunud usklikke, eemale jäänud ja mis iganes. Ja lihtsalt ühte võib-olla sellist ka leiget usurahvat, kes pole võitlusvalmis ja kes on kuskile mujale jäänud. Isa, me täname sind, et me tohime täna paluda seda, selle tänase sõna alusel, et me võiksime olla selle Sebuloni ja Naftali hulgast, kes on võitlusvalmis. Ja isa, me palume seda, et me ei oleks üheski selles, nagu selles rühmas, kes lihtsalt kuskile eemale hiilisid ja jäid. Vaid Jumal, me täname sind, et me tohime täna praegusel hetkel paluda seda ärkamist, et meie võiksime olla ka nende võitjate hulgas, kes me ühel päeval laulame julgelt seda võidulaulu, kes me oleme siin praegusel hetkel selles võidukäigas kaasas käimas ja isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja isa, ma palun sedasi, et kes ei maga praegusel hetkel seda Jeesuse und tormis, ärata sina neid inimesi ülesse, et nad hakkaksid ka palvetama. Ja isa, me täname, kiidame, ülistame sind, et me tohime paluda seda, et meie maa ja rahvas hakkaks palvetama. Me, Jumal, ei taha sinna kalaga õhtu sattuda, me ei taha seal meres loksuda, aga issand, me ikkagi palume seda, et ärata sina meie rahvas, kuidas sina seda äratada saad. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle Jeesuse nimel. Aamen.